Sal kisa swkangno Korbuk Press Club rok Tirthamugo thangwi bisa ni simin bisi umor 12 ni chwla bwrwirokni mung naharmani. Bwskango Durga Puja rok phai tongo. Gwnangrok le ri kaham kaham chumui ongkhor baiano. Chini takhuk tei bukhukrok kwrwi bigra hwnwi ri chum kwtal manya phano wngwi manano. Aboni bagwi jeswk mansak jora kamchwlwi kwtal rok rwinani bagwi hwnwi talbuk talni cha salni jorao abtwi khlaino bwskang agogwi phaikha bukhuk Ananya Debbarma. Cha salo bo boni baniya khlaimani rang bai Korbuk Press Club ni adongrok list rohormani hai khlaino list rohormano karwibo teibo kwbangkuk khlaiwi kamchwlwi chumchwlwi kwtal tubui phaikha. Cha salo bagwi bo rwkha. A jorao sponsors khlaiwi Korbuk Press Club ni chairman wngwi manjagwi kha Bhanu Debbarma, logeo tongo Korbuk CLS secretary Monimala Tripura. Korbuk Press Club bo haino belai khe saktarkha, bono saktarma mungwino tini o chobamung tangna khaijak. Je chwngto chini je pharisak chwngto nuk nugo habwibo list laha, lama kandar bo bol lagwi tongnaino bo chwng bumung swngwi laha, i twi tongnaino bo chwng bathagwi bumung list laha, kebo bono o borokno bumung ladi hinwi yaksi soragwi chwngno homani kwrwi. Pandao kok narwkna thangwi bukhuk Ananya Debbarma bo sakha, agi bobo salsa kwrwi bigra wngwi tongmanino, phiyaba tabuk bo sak baithangni belai saktharmung bai bo jeswk mansak kaui mankha tei nugwi manya abtwi hai kwrwi bigrarokni bwsano nukha hwnkhe agi sak baithang wngwi ma phaimani koktwmano romwi tisaui saui khna rwkha bukhuk Ananya Debbarma. Norok chwng bai baksa jotono mai chayaui ta kutul bai di do. O mai, o mai chamani no ang belai kheno bwkha khamu. Agi ang pori tongphuru ani dagi hinkhe char gun ek bai do. Baba to cherai phuru no thwi thangkha, ang aphuru khasi siya kuna, ang aphuru 2 year rok si wngna. Hingke bwsa pach jona no buma masa emon khe pusio. Mangso phaisa da masa saya amtwi family belong khaio do ang. Mangso songkha hinkhe aswk khe kobor sao, mui da mukha, mui da mukha hwnwi do. Mwnwi phunugo nwng le hamjagwi. Bwskangni jorao bo Korbuk Press Club abtwi hai dophani samung tang bwtang tangnani bagwi chaithogwino tongo. Lukurokno kaisa koimung abtwi hai khlaino Korbuk Press Club no phan rwui tei logi rwui tongdi. Korbuk Press Club chukya no chukrwi mannai abtwi hai le wngya. Phiyaba kwrwirokno gwnangrokni bisingtwi bobtwi hai khe chubarwi mannai abtwi hai chaitokmung Korbuk Press Club khlaino tongo tei khlaibo thangnai. Nini khairokma aswk kheno kwbang. Norok nai tongo Tripuri Khorang.